Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqyamq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar bui lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, yawshawr mirnae khanqsaer yani yadaef-eu garkawv mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur baqdanae yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae teulof-aer pyeuflar nya ta laer aernar, Yeqsur muiq-eu shawr-eu lof-aer, Yeqsur-anr jan-eu iqbax pyaeqnaeq-eu tsawrhaq deuq-aq, yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, ngar Yeqsur baqdanae muiqlar shawrlar ma laer khanqsaer jaev khar ya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-aq, Kalizaq-eu gharduq pirma pyeuf-awr guiqlanq sharluf mae. Khoermirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr Miqyaer jawrgar kharlar-eu tsawrhaq-anr Yeqsur aqmyanluf kakhof nya mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-aq, aqyawfmaf-euq gharduq guiqlanq sharnaeq-eu laer aqmyanluf daefluf mae. Yeqsur, Aqda Miqyaer-anr aqdui gharduq guiqlanq shar-eu mae. Yeqsur mq-anr ghawrleur-awr aer-eu, Aqda-or, nymq-mr aryamq keuvlar mae. Yaqyo baqdanae nawr yawshaef khanqsaer yani, nawq-euq yaqyo-anr yawshaef khanqsaer biya laf-awr, nawr nawq-euq yaqyo-anr khar anaeq-eu tsawrhaq-anr, yaqyo mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq nyani, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu khoertav nawr aqyawfmaf-anr baoq bif-eu mae. Aqyawfmaf nawq-anr siqnya-awr, nawq nae bi oe-euq Yeqsur Kali-anr siq-eu khoer-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq pyeuf mae. Nawr tiqghaq taef-aer aqdir aqmar Miqyaer pyeuf-eu mae. Nawq nae ngaq-anr bimr-euq gar-anr ngar mr jir-awr, nawr mirtsaq khoertav yawshaef khanqsaer yani ngar mr-eu ma. Aqda-or, mirtsaq maqbae minav-aer ngar nawq naeq-aer jawr ngae ngar jav-eu yawshaef khanqsaer khoer nawq-euq maeqshi nymq-mr ngaq-anr parbi ya laf. Mirtsaq yaq-euq lafkhoer nawr ngaq-anr biflaf-euq tsawrhaq-anr, ngar nawq-euq garkawv deuq maeqnaeq-eu ma. Aqyawfmaf nawq-euq tsawrhaq pyeuf-awr, aqyawfmaf-anr nawr ngaq-euq aqlaf lafkhoer anaeq laf-euq mae. Khoeruqtaf, aqyawfmaf nawq-euq dawq narhaq geufluf mae. Nawr ngaq-anr kharbif-euq yawqjeq navluf nawq nae bif-eu mae laer nymq-mr aqyawfmaf siqnya mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr ngaq-anr maeqnaeq-eu lof-aer, ngar khawf aqyawfmaf-anr maeqnaeq-eu ma. Aqyawfmaf dawq khoerdeuq narhaq geuf-eu mae. Ngar nawr jawrgar nae oe-euq mae. Nawr ngaq-anr bi oe-euq mae laer aqyawfmaf siqduq-awr jan-eu mae. Ngar aqyawfmaf-euq gharduq guiqlanq sharluf ma. Aqyawfmaf nawq-euq zaqdeuq mirnae, nawr ngaq-anr bif-eu deuq-euq gharduq sharluf ma. Ngar kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf nawq-euq pyeuf-awr, nawr kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf ngaq-euq jeq pyeuf-eu ma. Khoerdeuq baqdanae ngar yawshaef khanqsaer ya-eu ma. Aqkar nar, ngar mirtsaq khoertav maqpar jawr ma. Aerkhawf, nawq-euq zaq pyeuf-eu nawq-anr jan-eu deuq-aq, mirtsaq heu khoertav yajawr-a siq. Ngar nawr jawrgar ghoflar ma. Muiq-eu shawr-eu Aqda-or, arnyaf dayaq tiq ghaq taef-aer pyeuf-eu lof-aer, aqyawfmaf khawf nuima tiqsiq taef-aer taqnya larni, nawr ngaq-anr biflaf-euq tsawrhaq deuq-anr nawq-euq tsawrmyanr uqmov nae bosav-awq. Ngar aqyawfmaf naeq-aer jawrluf ngae, nawr ngaq-anr biflaf-euq tsawrhaq deuq-anr, ngar nawq-euq tsawrmyanr uqmov nae bosav ma. Ngar bosav-eu mirnae, luq-ir ser-ir-eu khoerghaq maqngeur nar, tiq ghaq-iq maqluq maqser-ir-a. Tsawrhaq khoerghaq luq-ir ser-ir-eu-aq, Jarlif dawq byanlarni luq-ir ser-ir-eu mae. Nymq-mr ngar nawr jawrgar ghoflar ma. Ngaq-euq laqkhaq caer-eu jeq aqyawfmaf-euq lafkhoer byanlarni, ngar mirtsaq khoertav jawr ngae, dawq heudeuq ngar nawq-euq dawq aqyawfmaf-anr jamaeq naeq-eu ma. Ngar mirtsaq heu-anr maqtaf-eu lof-aer, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaq heu-anr maqtaf-a. Aqda-or, yawtsaq yawdawr jeq nae aqyawfmaf-anr bi shawrlar-awq. Nawq-euq dawq-aq, yawtsaq yawdawr jeq pyeuf mae. Nawr ngaq-anr mirtsaq khoertav-anr bi oe-euq lof-aer, nawq-euq zaq pyeuf-eu nawq-anr jan-eu deuq-anr khawf, ngar mirtsaq khoertav doeni bi ir ma. Aqyawfmaf yawtsaq yawdawr jeq lafkhoer yashawr larni, nymq-mr ngar aqyawfmaf-euq gharduq ngaq-euq ghawrmawr shawrjaev ni ghae-eu ma. Ngar nawq-anr guiqlanq shar-eu-aq, tsawrhaq heudeuq-euq gharduq taef-aer shar-eu maqngeur. Aqyawfmaf nae maeq-ir-awr janlar-eu deuq-euq gharduq khawf shar-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, zaqlanr deuq-euq gharduq taef-aer maqngeurni, iqnan aqdui aqyawf-anr jan-eu Kalizaq deuq-euq gharduq khawf shar-euq mae. Iqnan aqdui-euq gharduq khawf, aqyawf Aqda Miqyaer-anr sharluf taef-a. Aqdui gharduq kamq shir-euq ghaq aqyawf mae. Kamq shirdan naeqlaf-eu taef-aer maqngeurni, kamq shir-awr ghofdaef lar-awr, mq khoertav Miqyaer-euq armar paw nuirtaq-awr nae, aqmyanluf aqdui-euq gharduq sharluf mae. Teubaqda nae aqdui jan-eu jeq maqya bi cawv-ir ni ya-iq mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 1 yawnyir 23, yawhuiq 1 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, aqdui nae yagaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr taf-eu noeqtmq-eu jeq-anr maqya jiv dov-ir ni, jan-eu jeq-anr ardanq bae-awr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Mq-eu mqmov khar baetaq-euq yawqjeq navluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoer aqcawq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Ngar khawf, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoer maeqluf-eu tsawrhaq ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 3 yawnyir 14, yawhuiq 3 yawnyir 14 lafkhoer-eu, aqduimaf yawbae ngae nae nuima yif-eu lof-aer, arsaq saqngae keuvni nuima yif nar, Kali-anr yawmuiq-aer tafluf-eu tsawrhaq mae. Yeqsur-anr yajan mae. Teubaqda nae kakhof-eu jeq ya-eu yawduq baw-awq. Tsawrhaqzaq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr siqnya-eu baqdanae, mirtsaq heu khoertav ghaqkhav luf-eu jawf duidui-eu jeq mr gar yabuq-ir ghaq-eu khawf, khoer nae tiqpov parbi ghaqler shaw-euq nar, yawbae pov navmaqtser doer duidui taef-a. Yawtsaq yawdawr garma-anr siqghaq-eu khawf, aqyawfmaf-anr biftaq-euq Muiq-eu shawr-eu Miqyaer-euq dawq-anr byaerdzae-eu khoer-aq, yawtsaq yawdawr garma-anr tiqpov-iq maqsiq nya-aer, daefngae navmaqtser doerdzaeq-eu mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer pyeuf-eu khoer-aq, aqkuiq-aq, yawqha-euq uqpaef jaqpov laer aer-eu dawqdaq hawr-eu, aqyaf-anr ircuf bijuif shawr-euq khawf, lan yaq lanshir lanjawv-anr lanpar lanpov mae laer aer-eu dawqdaq tsaq gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae aqdui-anr bif-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui-anr yaqkhav maqbi geuf-eu uqtaf, aqdui guv-ir ni aqyawf maqjanr-a. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflarni janr-eu mae. Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-eu lafkhoer, aqdui Miqyaer-anr Aqda-or, ngaq Da-or laer kur-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr Aqda-or, ngaq Da-or laer kur-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu Yawsanr Miqyaer khawr-eu aqdui-euq saflar tiqkawv lof-aer sarkir kamq-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq lafkhoer jawrluf-awr, Miqyaer khawf aqdui-euq lafkhoer jawrluf-eu yawduq baw-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq Yawsanr bifnaeq laf-euq mae. Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-anr mirtsaq heu-anr kakhof-eu ghaq bigeuf-eu laer khaerghae lef-eu gar aqdui kharya mawr-euq lof-aer, aqdui khawf aqcawq-anr ya jamaeq-eu mae. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae laer kharaer-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer khawf tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer jawr-eu mae. Miqyaer khoerghaq-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, tsawrhaq khoerghaq Miqyaer-euq arsiq heudeuq yamawr-eu mae. Ghoer-eu gaq-euq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu nuima nuinoeq nuidur ghawqmanrni taqnya-eu, ghawqshaq gaqnya-eu, nuima anr-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax yif-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. Heudeuq-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer nae siqle-eu arsiq deuq mae. Teubaqda nae, aqdui khawf, aqdui Miqyaer-euq lafkhoer jawr-awr, Miqyaer aqdui-euq lafkhoer jawr nar, arsiq heudeuq yasiq le-eu mae. Miqyaer-euq gar mr-eu arsiq mawrlar-eu mae. Mrdov sardov laf-euq gar haw nar, aqjox-aer ghae-eu arsiq hawr-eu, aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu aqdui-anr siqlar mawrlar-eu mae. Byacaevni mawrlar-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq nuima lafkhoer javluf-eu nuima nuinoeq khoer, nuima lafkhoer taef-aer maqlanr coerni, lafnyir paw byacaevni mrdov lef-eu mae. Yawjeq majeq-aer ngae, aqgan bawduq-anr aqgaf arsiq siqle haw-euq yapyav haw maqlor. Ardaf arbawr-anr siqguq arsiq siqle haw-euq yapyav haw maqlor. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqgan bawduq-anr aqgan arsiq siq-awr, ardaf arbawr-anr ardaf arsiq siq-eu mae. Arbawr yawmuiq nar, arsiq yawmuiq siq. Arbawr yawdoer nar, yawdoer-eu arsiq siq-eu mae. Yawmuiq-anr yawdoer maqsiq le nya. Yawdoer-anr yawmuiq arsiq maqsiq le nya-a. Arsiq yawmuiq maqsiq le-eu arbawr deuq-anr turjaev-awr, miqdzaq-anr bafpuiv-awr, bipuiv dzaq-eu gharduq taef-aer gardanr coeq-eu mae. Khoergar durni, Miqyaer-euq gar mr-eu ma laer aerkhawf, mrdov shardov laf-eu gar hawngae, jaqmyawf maershuir anr-awr mr gar yamawr-eu mae. Teumirnae, aqyawfmaf nae mr-eu jeq maqmr yaf nya-aer byacaevni yamawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq jan-eu jeq-anr jan-awr ya khageuf mae. 1 Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 23, 24, 1 Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 23, 24 lafkhoer-eu, yaqyo-anr byaerdzae-eu tsawrhaq, Aqda Miqyaer-anr byaerdzae gar dur-awr, yaqyo-anr khageuf-eu tsawrhaq, Aqda Miqyaer-anr khageuf gar dur-eu mae. Khoermirnae, ardanq bae ngae nae aqdui nae yagaq taq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr nuima lafkhoer zifdan ni tuvtaeq taq-awq. Aqdui guiqlanq dawq khoer-anr tuvtaeq taq nar, yaqyo khawr-eu Aqda Miqyaer lafkhoer aqdui aqmyanluf jawr-eu mae. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq jan-awr kakhof-eu jeq ya-eu tsawrhaq deuq-anr bif-eu laer, Yeqsur Kali nae sarjax dzaqtaq-euq jav-eu mae. Teubaqda nae Yeqsur Kali-anr dawqpae taeqni cawqcawq-awr, guiqlanq shar uqduq tanq-eu jeq yajav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 4 khawr-eu 7, yawhuiq 14 yawnyir 4 khawr-eu 7-anr hawsher. Yeqsur zaqlanr deuq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Ngar le-eu laer ghae-eu jawrduq khoertsanr-anr le-eu garma nawmaf siqnya mae laer aernaeq-eu mae. Tormav aer-eu, Sanqpaq-or, nawr aqgar le-eu laer ghae-eu ngamaf maqsiq nya nya. Nawr le-eu jawrduq khoertsanr-anr le-eu garma ngamaf aqjox-aer siqnya nmr laer aer gar, Yeqsur Tormav-anr aernaeq-eu, Garma khoerkanr-aq, ngar ma. Ngar-aq, yawtsaq yawdawr hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya. Nawmaf nymq-mr-aq, ngar aqsurghaq pyeuf-eu nga laer yawmuiq-aer siqnya mae. Teubaqda nae ngar ngaq Da laer aer-eu ghaq aqsurghaq pyeuf-eu khawf, nawmaf yawmuiq-aer siqduq luf mae. Iqnan taf nar, nawmaf aqyawf-anr yawmuiq paq-aer siqduq mawrduq luf mae laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Iqnan aqdui tsawrhaqzaq tiqpav na deuq khawf, zaqlanr deuq lof-aer maqghov shaw nya-eu deuq jawr-eu mae. Mq khoertav le-eu garma maqsiq nya-a. Aqgar nae yale aqgeu paw danr-eu laer maqsiq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mq khoertav le-eu garma-aq, Yeqsur mae. Yeqsur-anr ghoe-awq. Jan-eu jeq baqdanae jan-eu tsawrhaq deuq-aq, tiqnan keuvlar ngae, mq khoertav-anr Miqyaer naeq-aer yajawr mae. Mqtav mirkhanq-anr sheuqghae-eu ghaq Yeqsur mae. Teubaqda nae Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq. Jan-eu tiqjeq nae taef-aer Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv nya mae. Iqnan aqdui yawdaef daef-eu iqbax lafkhoer maqya daef-a. Jan-awr Yeqsur-euq lafkhoer yadaef mae. Aqdui Miqyaer nae biftaq-euq dawqdeuq-anr narhaq geuf nar, Miqyaer-anr siqnya-eu yawduq baw mae. Aqdui tiqghaq na, Miqyaer-anr siqnya ma laer aerkhawf, aqyawf nae biftaq-euq dawqdeuq-anr maqnarhaq geuf nar, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq maqanr-a. Aerkhawf, aqyawf-euq dawq-anr kharnar khaqgeuf-eu tsawrhaq, aqyawf-euq lafkhoer Miqyaer-anr gaq-eu jeq byanlar ghaq-euq mae. Khoerlof-aer narhaq geuf-eu lafkhoer, aqdui aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu garkawv yawduq yawcir baw-eu mae. Miqyaer lafkhoer jawrluf ma laer aer-eu aqsurghaq maqkaq, Yeqsur daef-eu lof-aer daef-eu tsaq mae. Kali yawtsaq yawdawr mae laer aqdui siqnya-eu lof-aer, yawtsaq yawdawr jeq kharmr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq zaq mae laer aqdui siqnya-eu tsaq mae. Aqdui-aq, shir-eu jeq lafkhoer nae dovdzeur lar-awr, daef-eu jeq lafkhoer uvkeuv ler taq-euq tsawrhaq mae. Aqdui Kalizaq cawqcawq gaqluf-eu mirnae, khoerlof-aer aercaev nya mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr-eu tsawrhaq, shir-eu jeq-euq baoq uqmov jawrluf-a siq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq zaq aqgeu ghaq maqkaq, mirtsaq heu-anr ghaqler nya-eu mae. Aqdui-euq jan-eu jeq baqdanae mirtsaq heu-anr aqdui ghaqler-eu ma. Lormav yawhuiq 6 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawhuiq 6 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer, aqdui aqjox-aer aernmr, Miqyaer-euq guiqlanq bihuiq bimyaq lar-eu gharduq, aqdui iqbax-euq lafkhoer pardaef-eu laer ghae te lor. Khoerlof-aer maqngeur-a. Iqbax mr-eu jeq-anr tafler-awr, aqdui shirdzeur ghaq-euq gar dur-eu ghaq, aqdui iqbax lafkhoer aqjox-aer pardaef dav ghae lef nya-eu, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 19, yawhuiq 2 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae dawqpaeq zifdan ni gawqtaq-eu jeq-anr, tiqghaq-iq maq lavluf nya-a. Dawqpaeq khoer-euq khoertav, yawqha-euq tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer siqnya mae laer boftaq-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrhaq ma laer kharaer-eu tsawrhaq maqtsaq maqdawr-eu jeq maqmr ni yabyaerdzae mae laer boftaq-euq mae. Aqdui-anr Miqyaer nae kur-awr tserdov naeqlaf-eu jeq-anr, aqmyanluf zifdan ni tuvtaeq taq nyani, yawkhav khav-aer laejae-awq. Khoerlof-aer mr nar, jan-eu jeq-anr aqdui tiqjawr-iq maqbyaer dzae-aer, aqdui khoerlof-aer mr-eu lafkhoer kakhof-eu ghaq pyeuf-eu, Yeqsur Kali-euq mirkhanq lafkhoer-anr urler-eu aqkawq-aq jav-eu tsawrhaq deuq-aq, tiqbyan tiqlof yanya taef-a. Miqyaer-eu garmr nar, shaqzanq jeq-anr yapuq mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiqghaq, Miqyaer-awr ghaq yur-awr mr-awr, Miqyaer-eu garmr nar, Saqdaq murdzanr yakaq-eu mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiqghaq, guiqlanq shaq ghaq yur-awr mr-awr, arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni taqbyaerdzae Miqyaer-anr maqsiq-eu aqdui-euq tsawrjeuq, gawqjawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Miqyaer-eu garmr nar, shaqzanq jeq-anr yapuq mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiqghaq, Miqyaer-anr ghaq yur-awr mr-awr, Miqyaer-eu garmr nar, Saqdaq murdzanr yakaq-eu mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiqghaq, guiqlanq shaq ghaq yur-awr mr-awr, arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni taqbyaerdzae Miqyaer-anr maqsiq-eu aqdui-euq tsawrjeuq, gawqjawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Arnavni Sanqpaq lar-awr nae uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar nae, noeqlaeq nar mrlaeq taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzanq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, Uqsanq byalar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar nae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Mqtav baq pyurshuir jeq bi